Supi, Supi, anak kamu bagus banget, Supi. Nih, anak Supi berapa? 2 ya? Gak ketahuan. Ini anaknya si Supi mana? Mana coba lihat mukanya. Mukanya. Halo. Ih, bagus banget. Anak kamu bagus banget. Kamu kawin sama siapa? Hah? Hei. Sebentar ini biar kutunya hilang ya. Biar kutunya pada hilang, soalnya kamu kan di atas sama si Supi diumpetin. Bentar. Mana sebaliknya? Hello. Enak? Enak?